Jack, mohon panggung dikirim air 2 dus. Muhammad. Sekali lagi buat para pengejek, panggung mohon dikirim air 2 dus. Terima kasih. Aduh sayang. Layang-layang putus talinya, Bang Udin. Lagi disayang Baba si Om, ada gantinya. Barap RW Yasin, RW Cing. Kalau mandor Jepri, layang-layang, aduh mandor Jepri. Layang-layang mandor babat, terbang melayang mandor Jepri. Kalau Reci Udin jatuh di kongsi, ayah Udin. Jatuh di kongsi, aduh sayang, di gambar wayang. Ayah Udin. Hadirin dan pemirsa, selamat malam, selamat berjumpa bersama kami, grup Seni Lenong Pusaka Asli Bekayon, yang pada malam hari ini dipimpin langsung bersama Bapak Muhammad Pauji, salah satu dari anak kandungnya almarhum Bapak Haji Jaya. Alamat Kampung Pekayon RT 004 RW 06, Desa Pekayon, Kecamatan Sukadiri, Kabupaten Tangerang, Banten. Pada malam hari ini, kami dengan bangga akan mempersembahkan satu judul cerita dengan judul Peristiwa di Daerah Pasar Ikan dengan kisah Si Majar Keamanan Pasar Ikan. Cerita ini langsung disutradarai bersama Bang Udin Balok, musik Bang Peri, teknik dan montase Bang Ade dan kawan-kawan. Cerita ini tentunya sungguh sangat menegangkan, penuh dengan kesedihan, seru, seram dan lucu dikemas jadi satu dalam cerita ini. Apabila ada kesamaan nama maupun tempat kejadian yang sama dengan cerita ini, tentunya hanya kebetulan saja. Hadirin, bagaimana Pak sepak terjang dari cerita tersebut? Marilah kita saksikan bersama-sama peristiwa di daerah Pasir Ikan dalam kisah Si Majar Keamanan Pasar Ikan. Selamat menyaksikan. Siapa bilang aduh sayang, siapa Lot. Iya. Ah, ah. Kepiting menyapit kerang. Ikan betik, ikan betok. Pasang kuping biar terang. Biduan cantik barangnya segede batok. Jana. Bewok yang tersebut di hutan Majalengka tumpah darahnya. Ingatan si Bewok, belasan tahun kerjanya bunuh rampok Bewok perbuatannya. Ini hari satu pikiran dua ingatan. Belum panggil kawan, gedor bumi lempar kepala bagaimana. Cukup, panggil kawan. Pijai. Kalau gue lamen, lu ampek tuh. Kita ucapin, Bang, terima kasih. Ngadu lagi. Terima kasih banyak. Saya ucapin, Bang, supaya punya banyak, rezekinya banyak. Buat sehat. Alhamdulillah. Kalau ada mah tambahinlah. Ya ada. Aduh. Hoi. Sampah lu sampah. Pirem jada gua bilang sampah lu. Siapa lu? Siapa lu? Hah? Lu mau ngomong-ngomong muka lu serem amat. Siapa lu? Siapa gua? Hah? Minyai. Baru ketemu lagi bicara bicara. Hei, di mana 200 torek? Di mana 200? Bilangin abang kita noh ngasih berapa duit? Jerem jada. Ini anaknya PKLB main anak buahnya ini. Hah? Mas Surya. Hah? Tuh, abang kita tuh. Itu apa, Jai? Hah? Itu apa itu? Emang lu muka serem kayak monyet? Kantongin. Hei, lu bilang jangan nama saudara. Saudara. Ah. Hei, memang udah tahu. Pas masuk dan tujang gua belum tahu. Bentar kita dulu. Ah. Betul. Ya. Bagus, tangkap itu baru kawan gua. Ah. Lu udah makan? Lu udah makan? Lu kalau makan makannya sama apa? Alhamdulillah. Hah? Sama makan hajat, ibu hajat. Ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah makan sama apa? Alhamdulillah. Ya alhamdulillah makan enggak? Mak. Makan sama apa lo? Telur. Telur apa? Bebek. Ya. Jangan terus memek. Ibu-ibu nonton, torek. Telur bebek. Iya, telur bebek. Hei, mendek lagi aja. Bebek. Hei, domelin lo, domelin lo. Jadi lu udah makannya makan mie itu? Oh, ada makan Hah? Apa? Tuh. Tuh. Terima. Dari apa siapa? Belok channel. Atuh bagi-bagi rezeki torek. Di 200. Ya, namanya kemana gua torek? Ya, si torek. Ya, odong-odong. No, lu mah yang tinggi nih, yang muter no. Kita kalau lama-lama 7 keliling lu. Benar. Balok channel ada tuh. Ada, Bewok. Tuh anak buahnya Pak Haji Ali Bewok. Ali Bewok tuh. Yang sono, yang baju hitam yang tinggi orang gemuk tapi kurus. Balok. Balok. Bang Balok. Hah? Balok channel tuh. Nah sekarang begini, Ya. lu kagak punya duit, Ah. rokok gua nggak punya. Gua juga sama. Kalau Ispalara, ah, kedapat dengan ombak, sulit buat cari duit. Nah sekarang begini, Bang, Hmm? ini kan malam Senin. Minggu malam Senin, Ya. ya. Apa salahnya sama duit? Nah sekarang begini, kita cari duit. Ya. Di mana ada orang kaya, ambil uangnya. Melawan kita bunuh mati. Masih jauh kita punya perjalanan. Jalan pelan-pelan. Nah, goblok. Ayo, Jalan lah. ayo. Balik ke belakang. Mandor Sani. Padi Lulut, si Padi Mayang Mandor Sani. Padi Lulut, si Padi Masih jauh kita punya Mayang. perjalanan. Kita cari duit. Padi cerai Mandor Sani tangkai ladanya. Barang Padi Lulut si Padi Mayang Mandor Jepri. Padi cerai Ibu Mulyati tangkai ladanya. Ada, Bunda. surga kuda ada. Baik, saya jalan pelan-pelan. Sedang diturut Mandor Sani kaki sayang. Sedang diturut sedang bisa bercerai muda Bunda Mulyati apa rasanya? Keramat apa di Kali Angke Bunda Sani. Bentar lagi saya sampai saya punya perjalanan. Sayur bayam Mama tumisin Bunda Sani. Jimat apa memang Mandor Sani pakai. Hidup sendirian gua. Sendirian. Ini nggak punya. Udah lama gua jadi kuda gua. Ah, jangan. Gua lagi bingung nih. Kalau gua lama-lama ditinggal di kampung, hidup gua nggak bakalan maju. Gua selalu jadi petani. Lebih baik hari ini gua pergi, gua tinggalin ini kampung, gua mau nyari kerjaan ke daerah pasar. Tapi sebelum gua tinggal di kampung, gua mau untuk pendapat gua sebagai saja. Loh. Gua rasa cukup baik dari gua tinggal di kampung. Apa ini? Jalan masih jauh ini. Ongkos udah gablek. Punya duit 2.700 cukup buat minum es doang. Baik gua jalan pelan-pelan menuju daerah Tanjung Priok. Buat Haji Maruf. Pak Haji Maruf. Aduh sayang. Jai! Kita sudah waktunya cari duit. Di mana ada orang kaya, ambil uangnya. Lawan kita bunuh mati. Layang, layang, terbang melayang Haji Maruf. Layang, layang, terbang melayang Bang Ara. Jatuh di Amat jalan dia. Perasaan kayaknya masih di sini juga ini. Coba ke belah sono kali lewat kampung lu. Ini orang ganteng-ganteng amat ya kayak Rano Karno. Oh, sekoteng-sekoteng serigala. Tong, Ya bang. gua pengen bertanya. Siapa kepunya nama? Oh, abang perlu nama saya. Nah, Penting bang. betul. Nama saya Koser bang. Oh, Koser. Mas Tujuan tujuan mau kemana, Koser? Saya dari kampung, dari pegunungan. Hah? Saya mau ke kota atau ke Jakarta mau nyari kerjaan. Ah, bohong, bohong, bohong. Setiap lu berduyun-duyun, ah, malam ini pasti lu bawa duit. Bang, saya dari kampung saya dari Serang, saya jalan kaki bang sampai sini bang. Boro-boro duit, punya duit 7.770. Kalau bawa motor ketahuan, kalau jalan gak ketahuan. Saya jalan kaki bang. Saya udah bilang bang, saya nggak punya duit. Saya baru mencari kerjaan bang. Kagak ada bang. Ambil. Jangan bohong di depan gua. Bilang lu ngaku bawa duit. Aduh sayang, bagaimana putih dari bagaimana putih dari di Mandor Sandi. Lidi patah mandor Jepri. Sakit lu gue siksa. Lo kalau serahin duit nggak bakal gue siksa. Sebenarnya ini abang nggak percaya amat kalau saya nggak punya. Gua nggak percaya. Saya dari kampung, Bang. Bohong. Saya jauh-jauh dari Serang mau ke daerah Tanjung Priok menuju pasar ikan. Nggak bisa. Ampun, Bang, ampun. Saya bilang nggak punya duit, Bang. Bang. Abang pukulin saya, siksa saya diem. Hah. Saya sengaja sampai di mana kemampuan abang saya. Oh, jadi lu mencoba tenaga gua? Tapi kalau saya mati konyol diam-diam begitu aja percuma, Bang. Asli, cepat tinggal saya dari Serang, Bang. Oh, dari Serang lo? Jangan nangis lu, jangan nangis. Gue yang digebukin lu nangis. Oh, jadi lu mencoba-coba tenaga gua. Sudah terpaksa, Bang. Saya bela diri. Kedemenan mukulin gua antepin. Nih. Ini ambil. Aduh. Kakak belum punya permainan. Kakak. Bagus lu punya permainan. Nah sekarang begini, gua mau tanya, jadi lu mau nyari kerjaan? Saya sudah bilang, Bang, saya jauh-jauh dari Serang datang kemari menuju daerah pasar ikan. Di sana banyak masih karyawan. Oh. Jadi saya mau kuli panggul kek, kuli apa kek, yang penting saya kerja, Bang. Ayah, maafin gua. Kalau gua salah maafin ya. Nah sekarang begini. Maksud abang? Lu mau nyari kerjaan di daerah pasar ikan, boleh kekan enteng-enteng berat. Entengnya? Beratnya ada musuh dalam selimut di daerah pasar ikan. Kita bertanggung jawab. Entengnya menerima gaji setiap lapak, tepret, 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 35 juta. Oh, boleh dikatakan. Di daerah pasar ikan itu dibilang enteng-enteng berat. Enteng kita dapat duit tiap hari. Nah, beratnya di pasar ikan itu pasti ada keamanannya. Bagus. Kalau saya boleh tahu siapa nama keamanan? Keamanan namanya Si Majar. Hah? Si Majar. Perasaan saya dia juga daerah dari Serang. Dia satu kampung sama saya. Oh, rupanya dia jadi keamanan di pasar ikan. Bila mana lu jatuh Si Majar, lu jadi penduduk keamanan pasar ikan. Oh, apabila Si Majar saya jatuhin. Hah? Bila perlu saya matiin. Nah, Saya ngedudukin daerah Pasar Ikan. Bagus. Cakep. Berarti saya jadi pimpinan. Nah. Yang nguasain daerah Pasar Ikan. Lah. Tiap hari cepret, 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 cepret. Begitu. Kalau dihitung daerah Pasar Ikan, kalau nggak salah 50-50 pedagang. Setiap satu orang 15 juta. Sebenarnya begini, Bang. Hah? Saya pesan dari guru saya. Ah, ah? Saya cari kerjaan yang halal. Itu gue yang halal. Tapi kalau saya pikir-pikir, lama saya dapat duit. Beh. Saya berarti ikutin kata abang. Nah. Ayo bang, tunjukin saya daerah Pasar Ikan di mana Majar yang jadi keamanan. Ayo ikutin gua. Ayo. Ayo. Baik, berangkat. Ketawa aja ya. Opak. Ya, ada amat lo. Gua bawa golok bolan opak. Nggak ada. Iya. Rojali yang tersebut. Ai. Main taik-taikin baik. Belasan tahun menjadi seorang jiwa keamanan. Sebenarnya Rojali bekerja bukan sama orang lain, melainkan sama Rojali punya uak, yaitu Wa Majar. Megang keamanan di pasar ikan. Itu kerjaan si Rojali. Baik ini hari. Belum tengok pekerjaan. Kir badan uji pendal teman. Cukup, tidak kurang suatu apa. Baik ini hari, tengok pekerjaan. Kenapa telak teluk aji? Sang bangun. Kenapa telak teluk aji? Bangsa telak aji. jagat raya. Giliran gua sama begitu lu Peri. Pego. Selamat malam. Mungkin orang sini belum kenal sama saya Bang Peri. Tukang suling monyong aja lagi. Emang siapa lu? Hah? Siapa lu? Nama saya Tompel. Tompel, Tompel. Oh, Tompel. To, pepel, tompel. Pel. Udah Peri makan nasi goreng lu sono. Jadah yasa lu mah. Orang sini baru kenal nama saya Tompel. Apa orang PKLB mau udah tahu semua. Apalagi yang punya channel belok, gua ngomong belok lagi, balok channel no. Iya, udah tahu mah. Bang, saya kerja di rumah uang saya, ngikutin uang saya udah puluhan tahun, masih begini-begini aja. Begini aja. Hah? Nggak ada senangnya. Saya mah jadi bujang sama uang saya. Ikutin uang saya mah. Uang saya jago. Tuh, alhamdulillah wa syukurillah. Udah pengen lu beri, gua ngantongin dulu, entar dulu mata duitan sama lu. Ih. Nah. 200 minta kemana? Kita mau mintanya ntar ke Bapak Mandor. Bapak Mandor camat kita mantar mintanya, minta persennya kita mah. Terutama buat orang-orang PKLB, Bang Peri ada semua, alhamdulillah hadir. Iya, buat Bang Surya juga ada. Ada Bang Surya ya, ada ya? Ada, ntar gue di persen sama dia nih. Ada Bapak RW Ciing. Saya mah kerja nih udah puluhan tahun ya. Anaknya dua, yang satu mesti pesantren, yang mesti perawan. Iya, sama ponakannya goblok satu itu. Ponakannya laki, goblok itu. Ponakannya wah saya. Ini bener-bener tolol, goblok gitu mah. Orang mau beli es bener dibeliin es sama dia, es batu. Batunya dicemplungin. Mending kalau batu es mah bang, ya itu bukan batu bata. Campurin air. Nah bang, nih majikan saya atau uang saya lagi tidur ya. Belum bangun, saya meminta bang lagu bang, hiburan dulu. Buat Bapak Mandor Camat, buat yang punya PKLB, ya. Ya buat yang punya kawasan wilayah Kampung Blingbing. Buat Bang Surya yang punya PKLB. Buat Bapak Ibu aja sekeluarga di sana, selamat malam. Buat Korp Kalong Budek. Hidup di bumi bagaikan burung, makan di antri nasinya jagung, tidur di ubin terasa dingin. Apa daya badanku terkurung, terompet pagi kita harus bangun. Tak sempat makan nasi dan minum, karena kerja secara paksa. Gemuk pulang tinggal tulang. PRT toge karena kerja secara paksa. Tua muda turut bersama. Oke, terima kasih buat Basungan Batin. Buat Bang Kaping, ya, terima kasih juga Bang Kaping. Digoyang Pusaka. Terima kasih Bang Kaping. Hai kawan, dengarkan laguku ini. Hidup di bumi menyiksa Bang Toge. Jangan sampai Anda mengalami badan hidup tiada bohongan, apalagi penjara zaman perang. Masuk gemuk pulang tinggal tulang karena kerja secara paksa. Tua muda turun bersama. Terima kasih buat Bapak Mandor Camat beserta keluarga. Buat Bang Toge terima kasih, buat Bang Camat juga terima kasih atas bunga-bunga surgawinya. Alhamdulillah wa syukurillah. Kalau ada mau tambahin lagi lah buat beli bensin ke Lebak Wangi. Iya. Majikan kita mana? Cerewet, perawan-perawan juga, makanya lama kakak punya jodohnya lama. Apalagi kalau ngeliat duit begini hijau matanya, gua kantongin dulu lah, biarin lah. Ya. Majikan di dalam dia mah nggak ngeliat, bodo amat, kantongin duit kita kantongin aja kita mah. Bodo amat tuh nggak ada orang gitu, biarin dia mah. Udah. Tenang aja nak, majikan kita mah bercerewet-cerewet juga. Ya, kecil bang sama saya mana nih. Surya majikan kita biar gede ambaknya kalau kita mah. Ngapa lo? Lu Surya diam aja lu, ada burung merak di depan belakang gua lu mah. Berani lo sama gua? Hah? Berani? Siapa yang gak berani? Tadi ngapain lo? Nyanyi. Gua di dalam lagi tidur. Iya. Lu di luar kenapa bersisik? Hah? Emangnya kita ular kobra berisik? Emang udah ganti? Udah ganti, berisik. Tadi gua lihat itu ada yang ngasih. Apa tuh? Ada yang ngasih. Ada yang ngasih apa ya? Coba sini lihat. Hah? Apa? Pembantu nggak boleh megang duit. Sini duitnya. Apa? Mana sini? Kata siapa pembantu nggak bisa megang duit? Tugas pembantu cuma ngerjain rumah. Sini mana duit lo? Mana duit? Jangan. Woi. Pokoknya duit hilang 200.000 ya. Hilangnya 200.000 ganti, mau biarin di majikan anaknya mata duitan nih, uang nih. Nih, tuh. Mendingan nih buat modal slot. Yang begini nih punya anak uang begini nih. Pembantu nggak boleh megang duit. Yang megang duit siapa? Wah. Hah? Udah tuh. Surya, orangnya mah gua suruh ngambil ke situ. Iya, celengin dia di situ, kagak berani. Sorry nih. Berani lo? Hah? Siapa takut? Hah? Lo berani sama gua? Berani. Hah? Berani kita mah. Berani lo? Berani. Berani. Aduh, oh, sir, mundur dikit, sir. Dia mah berani juga karena ada duit kita di situ, Sur. Dia mah kalau nggak ada duit kagak berani, begitu. Nanya juga kagak. Enak ya udah bisa ngomong ya. Yang menteri kecil kita udah bisa ngomong kita mah. Kalau gua ngomong nggak usah disaut-sautin. Ya kalau nggak disautin ya susah. Nggak usah dibalik-balikin. Kalau nggak dibalikin angus. Udah pinter lu ya. Udah kalau nggak pinter ya nggak bukan jadi pembantu. Oh begincu. Bukan balistik. Sekolah di mana lu? Hah? Di sekolahan sekolahnya. Lu makan bangku sekolahan lu ya? Iya kita marayap ini kali. Lu siapa yang ngajarin di ajaran sekolah? Hah? Surya. Surya? Lu ngajarin apa nih sama dia nih? Tuh. Hah? Masang pakong. Eh sorry ya, kita mah gak pernah masang pakong, kita mah nitip doang kita mah. Keluar apa malam ini? 23 lo. Monyet. Apa tadi? Apa katanya? Apa keluarnya Bapak? Tuh monyet kata dia juga. Eh monyetnya jangan ke gua. Iya, tadi Bang keluarnya apa? 23 monyet tuh, iya. Jadi yang monyet? Hah? Iya, kan dia bilang apa keluarnya? 23 monyet, 23. Kalau 22, 21 jablay. Hah? Iya. Emang jablay apaan? Jablay, yang jarang dibelai. Yang gua tahu mah jablay yang dalamnya kelapa. Hah? Itu mas serabi. Namanya itu mah. Pakaian begini amat ya. Gak Ngomong- enak dilihat loh. Hah? Gak enak dilihat. Gak enak dilihat. Ya permet tidur soalnya di dalam. Lu di sini numpang. Di mana? Gua biar begini juga baba gua juara. Gua mah kagak takut bapak lu juara gua mah. Oh berani lo bapak gua. Kamu bukan berani-berani lagi. Baba gua jualan golok lo. Ah, jualan golok. Kita mau beli buat lebaran haji, kita mau lebaran potong kambing. Ayo. Pinter ya. Kalau gak pinter bukan pembantu namanya. Gua bilangin bapak gua lo ya. Kagak takut. Gua bilangin emak gua lo ya. Kagak takut yang segede kebo emak lu. Kagak takut gua mah. Oh jadi lu bisa lu ngelawan emak gua kalau ada? Kagak akan takut. Emang lu bisa silat kalau lu nemuin emak gua? Hah? Bisa silat nggak? Silat gampang, kita bisa ngilang. Coba gua lihat silat lu bagaimana? Silatnya? Ya. Silatnya pengen apa? Cimande, Cimahi, Cibodas, Cilengkep. Ayo. Ciamis. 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 Nggak ada ikannya. Bersih-bersih. Malu mama, malu. Encang gua mah yang laki-laki tinggi kecil, yang perempuan pedut udah kayak derum badannya. Anaknya rawel. Mungkin uang gua yang perempuan makannya cabe ya. Bang ya? Apanya cabe? Hah? Ngidamnya ngidam cabe di cerewet. Lo berani sama emak gua? Berani gua mah. Coba lu lihat. Nih. Kalau ya. umpamanya ada emak gua, lu buka jurus bagaimana nih? Ayo Bang Peri, ayo. Kirain gua berdoser kali dateng. Bagus kalau ngomong. Ya, kirain mobil doser kali. Tadi katanya lu kalau ada emak gua mau diengkek-engkek katanya emak gua. Kata siapa? Ini kata dia. Emang lu berani? Ah, tuh tadi katanya mah. Apa? Udah apain? Lu Udah apa? Lu udah gede mau jadi jablay enggak? Katanya begitu mah. Kata dia. Kata dia. Hey. Lu kurang, mana ini palanya, mana ini? Iya. Sini. Aduh atit. Itu apa itu lembek-lembek itu? Itu apa lembek-lembek? Yang lembek-lembek, tadi Bapak Hajat ngasih kue Bika Ambon. Bika Ambon? Iya. Doyan. Coba lihat, keluarin. Jangan masih dibungkus Bika Ambonnya, masih dibungkus, masih disegel. Atau kalau dibungkus ntar dibuka digunting. Atau jangan digunting mah bahaya, ntar digunting mah ntar gulanya manisnya hilang. Atau gampang kalau manisnya hilang mah ada gula no. Udah jangan, Bika Ambon kita mah nggak bisa digunting, nggak bisa dipotong, nggak bisa. Udah. Itulah tadi ngomong apa sama anak gua? Ngomong, hah? Disuruh jablay-jablay begitu apa maksudnya? Jablay. Anak begini nih boleh pengen gua, boleh kepengen. Oh, boleh pengen apa? Boleh kepengen ini punya anak. Boleh berebut dari mana? Dari ono. Hah? Dari sono. Dari mana? Dari oh, sono. Dari Cheng In, sono Dadap. Oh, dari Kemedi. Oh, Kemedi. Mak, masa katanya apa-apa? Ma lu mah kawin sama baba lu, hasil boleh merek. Katanya begitu, Mak. Kata dia. Kata dia. Lu. Mampus lu. Pembantu nggak punya otak. Dasar nggak pernah makan bangku sekolahan. Hah? Ya, gua marah yang begini. Peri, bayaran 70.000 pala gua sakit, Peri. Dibayar pakai duit beneran kan? Iya, siapa duit? Emang siapa yang bayar? Hah? Gua kan yang bayar. Siapa kata siapa? Lu kan tinggal di rumah tangga gua. Yang bayar siapa? Saya. Nah, Bapak Camat, Bapak Jarod Camat yang bayar, Mandor Camat, duit emang siapa? Ji. Iya. Iya, emang siapa yang bayar? Itu mah titipan lenong itu mah. Hah? Titipan Nah, di ini mah mana? Ceritanya, tompel. Titipannya cuma semalam, titipan mah di Pekayon di sana. Ih, kalau orang ngomel dibulak dibalik. Kalau nggak dibalikin mangus. Lu kagak ada terima kasihnya lu. Tinggal di rumah tangga gua, kenal nasi putih di rumah gua. Masya Allah. Hah? Aduh. Kenal baju bagus di rumah gua. Mana baju bagus kata Itu. anak? Mana baju bagus? Tadinya mah lu tuh adanya no di tempat sampah. Mak, Hah? Mak. Iya. Masa tadi saya ngeliat dia boleh nyolong, Mak. Nih, Mak, duitnya, Mak. Itu apa duit apa dari Itu siapa? tadi, Mak, dari kantung celana. Ayo, Mak, terus tuh, lapor, cuciannya, terus. Mak. Terus Oh, ini dari Tuh, siapa ini? boleh nyolong, Mak. Oh, dia boleh nyolong. Mak moyangnya sama anaknya sama 11-12 tuh. Ayo. Terus, Ayo. terus. Ayo. Woi, Soleh. Siapa namanya? Soleh. Iya, siapa? Hah? Gua masih tompel si Soleh Surya. Nih dulu, ini duit dari mana lu gua tanya? Tadi Iya. kita bersih-bersih. Terus? Alhamdulillah dikasih. Dulu, assalamualaikum ya. Ntar dulu tamu mah, assalamualaikum, ntar dulu. Ini apa dari mana? Duit dari Bapak Mandor, tuan rumah, dari tamu, dari keluarga Bapak Hajat. Oh, beneran? Nah, dari Bang Toge, Bang Acan juga. Tapi ini lu beneran dari dia? Dari dia semua Ya kita udah, mah. kalau begitu lu jangan nanyain lagi ya. Hah? Ya nggak apa-apa ntar gajinya bos. Nah, ada tamu no. Waalaikumsalam. Ai ai. Waalaikumsalam. Duit mah nggak ada salamnya. Salam mah tukang uduk. Tadi dulu kayaknya ada suara si Bonengnya. Hah? Ada suara si Boneng kayaknya. Si Boneng? Iya. Suaranya? Iya, tetangga lu. Iya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggak punya duit doang kita mah. Iya. Oh, ada siapa? Iya. Wah, terbalik bego. Kenapa terbalik? Aduh ini Neng ke sini mah. Atuh iya kan Neng yang kemari. Iya. Ke sono mah kan nong nong. Ini wa majar ada. Wa. Iya. Aulah, gua pegel no. Ngeliat laki gua no begitu mulu no. Ya emang kenapa? No kalau bisa mah udah tuker tambah no. Bawa. Mak, mendingan emak kawin lagi. Iya, Mak, tadi sama dia ngorong mandor, bareng Mak. rongsokan tuker tambah. Iya kalau ada mah kenalin ya. Mandor sana. Jangan itu mah ada emak, ntar gua domelin. Udah mana? Gua lelaki. Ya ilah, ditarik lagi. Nih dengerin. Tunggu gua putusin kabelnya. Lu nanyain wak lu. Iya. Wak lu lagi di dalam, lagi gebungkel. Tolong bangunan. Ah bodo amat ah. Yang lagi tidur. Yang kayak orang-orang kalau lagi tidur bangunan. Iya. Bilang ada ponakannya si Rojali gitu. Sebodoh amat, gua mah pegel punya laki. Mana udah budak begitu. Budak kan laki gua mah. Itu kebanyakan main di empang sih. Sama kecubung. Orang gua minta lah, apa duit. Wah, gua mah jago, jangan macem-macem. Tahu gua juga. Gua Yang punya wilayah Pasrikan siapa coba kalau bukan wah gua. Kalau nggak ada wah gua, semuanya acak-acakan. Nah itu tahu. Sekarang udah panggilin Pel. Hah? Panggilin. Ada nggak? Wah. Wah. Ini dua kali ya? Sekali aja torek. Hah? Sekali aja. Wah, gitu. Sama budeknya lu. Wah. Wah, wah. Udah ada belum? Belum. Itu duit gua mau dikemanain ya duit itu? Aduh, itu wah, aduh, duit disempilin di situ. Udah, mana belum? Kagak laku itu mah. Hah? Belum datang belum? Belum. Wah. Ada genteng. Wah. Dulu. Udah. Udah ada. Keluar. Ih. Iya, ono laki saya. Saya mah ke tukang-tukang saya mah. Iya. Ah. Capek gua. Nih makanya kata gua ke tadi. Mati gua mati. Bilang ke tadi kalau ada duda kaya membilangin gua tuker tambah. Pegel gua punya laki budak. Emang pegel? Pegel. Kan duitnya mah lancar. Atau bukan soal lancar, gua minta duit gocap dikasihnya goceng. Namanya orang budak. Wah, dipikir mah mintanya goceng kali. Wah. Tuh, kan? Apanya? Rojali, ponakan Uwa sampai samping mandor sani mah. Nggak nanyain mandor sami nih samping, mau di samping mau di belakang sebodoh teing. Nih si Rojali. Nih, dia, sabar. Dia begini, sabar Neng. Dia mau nanya, wah mau kopi nggak begitu, baru dia mau tanya. Udah ngopi, Wak? Kopi. Iya, udah. Tuh, kan, kan? Tuh, Teng. Kalau ngomong kopi dia kedengeran. Abang. Abang. Abang, itu ada ponakan abang. Yang mana? Itu si Rojali. Si Rojali? Iya. Nyampe dia? Iya. Abang ganteng amat begini mah bang. Udah jangan ngomong. Kumis aja udah kayak pagel kelurahan. Kuping conge. Wah. Pasti alamat diseksa gua kalau manjak sama dia. Lah lu, Li. Dari tadi, Wak. Sehat, Wak. Apanya? Wah, sehat. Cuma satu sih. Siapa yang nanyain rokok? Wah, sehat apa enggak? Aih, Tanyain itu duit kemarin masih ada gak gitu? itu punya duit, Wak. Alhamdulillah ada cobaan lagi. Tuh, iya. Tuh. Duit mah Duit mah nyambung. nyambung. Bang, abang punya duit ceban lagi. Cobaan lagi. Iya bagi duit bang saya bang. Saya Hah? mau beli beras. Lah, Atau saya malu ngutang melulu bang. No tadi diambil sama Rusanim. Wak, kayaknya mah nih wah lelaki supaya kagak conge nih kudu naik ke medi biar ngebudek. Emang kalau katanya Mandor Sanim punya kenalan, mengenalin saya Mandor Sanim lah. Gua mau kawin lagi. Apanya lu? Iya enggak. Pengen 12 Atau saya bukan punya laki budak. Ih, giliran bini mau kawin lagi mah ngedenger sial. Waduh, pegel. Wak. Hah. Rojali sampai Wak. Sini loh. Kenapa? Sini. Ya ilah. Cium tangan kayak apa? Orangnya mah kayak disopanin sial. Lah, gua yang paling tua. Paling tua gak kalau conge mah buat apa? Enak itu mah. Conge sih enak. Pegel gua. Hei Rojali, Ya. kalau ngomong sama uak lu mah kudu pelan-pelan, kudu sopan. Makanya lu kalau datang ke rumah tangga uak lu bawa rokok, bawa kopi baru dia kedengeran. Nih, nih. Tuh. Maksud gua kalau lu sampainya kemari, Iya. tanya gua. Dari tadi gua udah ditanya, Uwa sehat apa enggak? Sabar Teng, sabar Teng, sabar Teng. Uwa Sabar, sehat apa kagak? sabar, istighfar Teng. Sabar, sabar, sabar. Saya gua sial. Jangan Apanya? Teng, jangan nyambut golok, jangan Teng, jangan. Jangan Nih, Teng. Siapa yang menyambut golok sial? Gua lagi bingung. Nah, Tuh dengerin. Nah. nyambung nih. Nyambung nih. Bingung Abang kenapa, bingung Wak? kenapa bang? Bingungnya lu tahu sendiri. Iya. Di daerah pasar ikan tanpa gua udah pasti bakal kusut. Udah pasti itu, Wak. Kusut. Iya, pasti. Iya. Makanya gak lu kalau punya kuping dengerin, jangan budek begitu. Tuh dengerin. Besok nih kuping lu bawa ke rumah sakit. Bebangusan lu yang budek. Nah, Lu pak, emang kan, hei makanya gak yang waras kudu dengerin yang waras. Adanya gak dia yang suruh berobat gua. lu mau Makanya yang budek waras dibawa kudu sendiri. ngertiin. Wak. Gua yang budek. Saya mah normal, Uwa yang berobat bukannya saya. Tinggal maunya lu mau rumah sakit mana? Bang, Waduh, pegel lah gua lah. tuh, Bayar lihat tuh 70. ponakan abang Aduh, tuh. ponakan. Tuh lihat. Dailah, ditambah lagi atuh. Nih, ini Hancur, gua malam ini hancur. Bang, kenapa ponakan abang jelek? Weh, tolol itu empeng gede amat. Saya Woi ponakan laki gue jelek-jelek amat termasuk lu jelek jasa. Mana gue di bola aja sial. Weh culun. Udah lu jelek, kono ponakan gue lebih parah jeleknya. Aih, Aduh, sutradara Bang. sial amat taruhin gua di bang kata mari. saya gak jangan miara ponakan banyak-banyak bang. No. Awas gue ditabrak ntar. Tuh. Ya ilah. Ting bating, ting bating. Ya ilah pakai ngangkok lagi. Ih. Masya Allah. Atoy. Atoy. Dulu Itu mah bisa peng jadi- apa lu? Aduh bang, bang udah bang. Aduh bang, ponakan abang itu bang. Bang, bang. Aduh, aduh, aduh. Ayo, ayo, ayo. Mati dah gua dah. Aduh, Mati. celana gua kedodoran. Aduh, aduh, aduh. Waduh, lari. Bukan keponakan ini mah bukan. Udah nyecunge buta lagi. Bukan keponakan, bukan. Oh, keponakan di dalam. Bukan, dia mah kecil, gede. Ih. Teng, kita yang jadi sasaran, Teng. Orang budek hidup ya marah ya. Iya. Gua kira emang nggak hidup marah kali orang budek mah. Bikin malu tua bangka tuh anak. Itu si Otoy udah gede-gede masih ngempeng aja lagi. Bang, udahan punya ponakan kayak begini jelek, datang lagi yang jelek. Dih, sial amat ya. Ih. Ini jelek, datang lagi yang lebih parah. Puyeng saya. Ih. Ini keluarga jelek. Aduh, yuk, aduh. Minum kagak air ocor-ocoran. Goblok. Terbalik. Ya Allah, Robi. Kesel gua. Aduh lu gimana minum air ocor-ocoran begitu? Goblok bener lu. Aduh, Mati mah kagak aduh. Bisa stroke gua mah. Dasar. Mana lagi tuh? Anak itu mah anak. Deh, emosi ah. Ih, emosi sama siapa gua digebuk. Emang kagak ngeliat tak baba sama Enong. Bang, Itu bang, emang Enong tuh gendong, kenapa mau tuh dirangsang gendong, sama gendong. Baba? Gendong. Ya, mah. Buset itu bibir lu kenapa lagi? Ilah. Bang, jangan bang galak-galak, Bang. Aduh, itu yang benar. Lu, aduh. Pinter amat lu nyempilnya. Ih, goblok-goblok mama cewek hidup sial. Aduh, anak perawan gue hilang dah. Aduh kagak mau jadi orang goblok mah nyempilnya di sini. Bang, weh salah. Itu masih Rojali yang digebuk. Udah napa, Pak? Udah, Pak. Jangan erosi Ih, aja. aduh. Gimana? Tuh anak ngomong apa itu anak? Pun ke Atai. Sial tuh anak. Kemana tuh anak? Apaan? Apanya? Motor, motor. Bebek. Motor. Ini. Tuh, masa. Tuh. Wah, maksud dia juga bebek. Berhubung dia suwe, mek jadinya. Enak itu mah. Bebek maksud dia mah. Bebek. Iya, bebek. Iya, bebeknya dijual. Udah punya laki budak di Dia kan orang yang begini. Itu mah bukan naik beca itu mah. Ini mah bebek. Maksud dia bebek dia dijual. Nih, sekarang begini. Iya. Sini lo. Lu pegangin nih. Gua mau ngomong sama lulu orang. Iya, Bang. Udah jangan jelek, emosi kemari lo. aja udah. Kemari. Gua kepret. Duh, di sono, ih. Duduk. Bego dia bawa sendiri. Nih gua mau nanya sama lu. Kalau malam tidur sama dia nggak? Ya mah kalau tidur nggak mau tidur, pengennya dikelonin. Jangan. Wah, bahaya nih. Bang, udah bang, Ji. Kalau lu dikelonin sama dia, bah, apa hahaha. Bobonya kalau nggak ada temennya pengennya dikelonin sama dia. Tuh, ngambek nih di belakang tuh. Ngambek, wah di bawah. Kenapa, Pak? Kenapa? Ponakan lu jelek. Udah kenapa, Pak? Jangan erosi aja, isti gampar. Jangan dipukulin aja, udah daripada digampar enak dipukulin. Gua Tahu, ngurusin Bang, ih. anak, gua ngurusin anak kagak begini. Hei, Kentut. Apa yang mau disunatin? oi ngomong yang sopan. Saya gitu. Udah gua tapi gua. Ih, Sayang anak yatim. atau ponangan amang jelek-jelek amat itu. Nih, dengerin. Iya, Bang. Gua mau ngomong sama lu orang. Iya, Bang. Udah berapa hari gua belum tengok gua punya keamanan. Iya, Bang. Daerah pasar ikan tanpa gua udah pasti bakal kusut. Cuma satu-satunya jalan. Kenapa, Bang? Ini hari gua mau berangkat ke daerah pasar ikan. Aduh, abang yang itu pegangin aja. Ih. Lo, Ya. bangun. Lu ikut gua bertiga. Pasar ikan. Bertiga, Pak. Ya. Kita berangkat ke daerah pasar ikan. Abang. Hah? Abang kan tadi baru pulang tuh dari kebun apa dari mana? Emang abang kagak mau ngopi? Saya kopiin nggak? Apanya? Nggak mau ngopi. Hah? Saya udah masak air, ngopi. Oh. Iya. Ini concot lu. Mati. Susu, saya mau pakai susu. Susu jangan bocor aja, Pak. Kalau saudara sendiri buruan. Udah bang, udah kalau emangnya abang udah ngopi mah udah ngopi nggak apa-apa. Ntar disuruh aja di pasar. Ya, maksud Ya, gua begitu. iya dah. Pel, Ya. dan lu juga ikut gua. Ikut ke pasar ikan. Gua udah lama kagak ke pesantren tengok gua punya anak. Lu tahu sendiri ade lu. Iya bang. Udah iya. berapa bulan belum kita ke sono. Iya bang, saya juga kangen bang. Nah. Iya. Kita berangkat ke pasar ikan, kita cari ikan yang gede Iya. buat ngirimin anak. Iya, kita ibarat ke besuk. Nah, ayo. Ah, apanya? Jangan tongkol, jangan. Bandeng. Woi, tongkol mah gatel. Ngomongnya begini nih. Oh, bandeng. Banyak. Coba begitu ngomongnya. Kemarin kan ada yang pesan 10 kilo, udah dirawatin apa. Dan bandeng kayaknya enak, Pak. Apanya? Dan bandeng. Apa? Enak. Enak. Kemarin kan saya bawain 10 kilo buat perempuan. Iya. Buat perempuan lagi mepet kayaknya gua doyan. Wih, mantap itu mah, tai bandeng mah. Dicampur kemangi lu doyan. Tai bandeng doyan. Nah begitu dirawatin, tainya dikumpulin. Iya. Nah, waktu lagi ngerawatin bandeng, tainya lagi dikumpulin, dipepes. Dia doyan. Tai bandeng kan? Tai uwa yang perempuan. Mantep. Mantep itu mah. Mantep. Ini Mantap lagi. campur kemangi. Ada itu mah bukannya putih lagi, kuning lagi, hijau. Udah. Wah ada makan nasi goreng torek. Nih sekarang begini. Iya bang. Lu tinggal berdua di rumah. Saya. Gua mau berangkat ke daerah pasar ikan. Iya udah bang. Ya. Iya abang hati-hati bang ya. Lu ikut gua. Iya, ayo. Tapi abang jangan macem-macem ya. Kagak, banyak saksi anak-anak. Iya udah. Lu jaga emak lu. Iya, saya tunggu di rumah. Kalau banyak bontotan gue injak-injak. Ya ilah bang, atuh ilah. Nggak apa-apa kalau tamu mah. Ih, rumahnya. Lu berangkat. Lah iya. Lu berangkat. Gua pergi. Iya bang. Awas jangan mencak-mencak lu. Lah udah bang, tetamu satu mah nggak jadi masalah. Ya. Ya. Ya udah kumsalam. Apanya? Udah kan bang, sono udah pergi lah. Udah capek lagi lah. Awas lu. Iya. Gua pulang banyak bontotan, gua injak-injak sama gua lu. Nah, bapak lu udah pergi. Kita di dalam yuk. Nungguin tetamu aja nah.